yielded to my authority and the Death Fleet is now under my command. I will use them both to avenge Amon's betrayal. Do your people believe in this cause, as you do? What they believe is of little consequence. What matters is that they obey. You choose to rule differently than I, Alarak. Despite this, we may not only end the violence between our kind, but forge a powerful alliance. Can we now? My people are vastly different than yours, Hierarch. We both desire vengeance, and we are both Protoss. Is that not enough? Very well. Submit to my absolute authority, and we may indeed unite our forces. Do not test me, Tal'Darim. Amon is a mighty foe. Your people cannot hope to stand alone against him. You will side with me, and together we will send him back to the abyss. So you do understand my culture after all. Let us say that for now, we have struck another bargain. Hierarch, I have powered up a new ship subsystem. You can review it in the solar core now. จริง Artanis, you should know my fear of the Tal'Darim is not of the now, but what becomes of them if Amon is defeated. จัดเลย You fear they will never integrate with our society. They share our blood, but they are not like us. You know in your heart that may never change. It is true. A great battle may loom on the horizon ahead of us, but it's a risk we must take. It is a great risk. The dawn of a unified Protoss requires much. Like the threads of a cloth, we must come together and be stronger because of it. To think what we become with their culture influencing us, changing us. Yes, we will be changed. And perhaps that is what you fear more than battle. The path ahead is uncharted, Matriarch. ชวบหัวปืนปั๊บ Rohana, อะไรอะเสียงอะไร I can see it, Artanis. The truth Amon wishes to hide. While his brethren, the Xel'Naga, slumbered through the millennia, Amon and his followers descended upon Ire. and he uplifted our people. They ruled over us as teachers, as gods. He changed us, manipulated our essence. But we grew beyond his control. He and his followers fled to Xeris to create the Zerg. The hybrid were the culmination of his efforts. False Xel'Naga, created in his image. We must. สวบคออย่างเดียว Rohana, ไป this is too dangerous. You cannot go on like this. I must, Hierarch. It is my duty to know the truth, to bear it. I know now. This is my เข้า purpose. ไปเจ็บปากเลยแล้วกันนะครับหนึ่ง The Tal'Darim Wrathwalker robotics are now online, Hierarch. เอาไปมาละผมวิ่งมาเลยไอ้หน้าอี โดนต ปั บ กเลยนะปักเลยนะ ปักเลย คืออะไรปักแล้วครับปากฝ่ายมันนะตรงพื้นนะฮะเร็วนะเร็วนะเร็วนะกระโหลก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  Alarak has brought his ascendants into our มองไม่ fold. เห็นนะไม่มีไฟ They are fierce, but strong. เห็นละ Vengeance for the betrayed. Cassar de เฮ้ย Templari. ตั้งแต่จะตั้งขึ้นไปไหนเอาพี่มีหยิบเปล่า รีเซ็ตใหม่ ไม่ไรไม่ไรอุ้ยโอเค เก็บของก่อน นู่นไป นาฬิกาพี่นาฬิกา ไม่ทันต้องเร็วกว่านี้น่าจะได้แค่รอบเดียวต้องปักใหม่ กุหลาบ กุหลาบจบแล้วปักใหม่ Do
not think what has happened here will spare Alarak from my watchful eye. I did not expect it to. If he dares to betray us or takes any action against you, I promise his blood will coat these corridors. Good. มียาไหมฮะ That is what I am counting on. จะได้หาของรวดเร็ว จะสวมหัวพี่แล้ว ในชุดกดทับเลยถ้าไม่เปิดดูไปช่วยนี่เป็นไงวะเนี่ย แตก กินนัมเบอร์ทู ของกินยา งานเดี๋ยวซื้อยาให้กินยาไหมใครกินยาบ้างไม่กินอีกอ่ะ The Tal'Darim and Alarak have joined our fight, but we cannot strike against Ire until Amon's armies have been brought low. Mobius Corps is overseeing Amon's hybrid production lab. I will not let this continue. We will go to Revanskar and destroy the station before Amon can create more of these abominations. ด้วยนะ Hierarch, as ordered, my Dark Templar have tracked Mobius Corps to their base within the asteroid belt of Revanskar. Well done. Karax, what do you know of their defenses? The asteroid field is highly volatile and guards the base's outer rim. The Spear of Adun will not be able to pass. However, our carriers could strike at the heart of the facility. We will set a course at once. Amon has taken away my armies. So shall I take away his. Ready our ships for assault. Hierarch, Mobius Corps' vessels are not moving into attack position. Something isn't right. Our shielding has been punctured. I'm detecting Terran cloak signatures on the lower decks, heading toward the bridge. Templar, to me! We will not let the Spear of Adun fall! Karax, we cannot let this assault interfere with our plan. Mobius Corps will not expect a counterattack. Though you are not a warrior, you know their defenses better than any other. I entrust this task to you, Facesmith. Lead our carriers against the facility, while my warriors hold here. กินยาไม่ได้บ้า As you command, Hierarch. บ้าคอบิน พี่มองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวประเด็นนะอยู่ไหนวะเนี่ย ชั้นสอง ได้ดินเหรอ อ๋อ โอเค With our ship boarded, I need our best warriors here. I know you were not trained for battle, Facesmith, but with your tactical expertise, you can destroy this facility. Go now, with my full faith behind you. น้องบิงซื้อไฟให้พี่หน่อย โอเคพี่ ไฟใหญ่เลย ดูละ ไฟใหญ่ ดูละพี่กด ESC ก่อน ไม่เอา มันไม่ได้ฟิวไม่งั้นมันเดินเห็นมันจะฟิวมันจะนั้นเกิน นี่ จะ ESC นี่มานี่ไปมานี่ ไปพร้อม มานี่ บอกเขาหลบอยู่ใต้ดินเหรอไหนอ่ะอ๋อนี่ไง อุ้ย The Mobius facility. มีน้ำแดง As we suspected, this is where Amon's hybrid armies are born.
The operation is fueled by 3 power cores. Destroying them will destabilize the facility and allow us to annihilate the remaining structure. If I establish our nexus point on the outer edge of the platform, the Templar can fight their way in. There are no ground paths and few minerals. Fortunately, our carriers are ready now. With their help, I might have a chance. อุ้ยมันแดกคอพี่ไปแล้วอาน้ำแดงใส่แม่ง The skies await. ยาเปลี่ยนแผลวะไว้ดู This platform has been locked by Mobius security protocols. หลอกได้หลอกดี They cannot be too difficult to decipher. If I gain access, I should be able to move the platform to areas with additional minerals. Well, at least there's enough resources here to get started. The shadow spreads. Understood. ป่ะตั้งสติเดี๋ยวเราจะจบได้โอเคมาอีกแล้วค่ะไปปักเลย Shazul to โดน Templar. แทงได้แป๊บเดียวนะแทงได้ทีเดียวแล้วตายเลย Siravek, cry on. แหลก หลับ You have not enough minerals. I walk the shadowed หน้ากาก หน้ากากอยู่ไหน Time for battle. พี่ถือกระโหลกแล้ว หนูถือตาข่าย You have not enough minerals. ครับพี่ ตกใจหน้ามึง The skies หน้า await. ใคร คือว่าขัน Alan Porkal. เออ For นี่ honor. วางไว้ Where do our enemies lurk? ไม่น่าทัน I will comply. มาเกาะเลย พี่รอกระโหลกอ่ะพี่ เกาะใกล้เพศอ่ะ หน้ากาก La Faroche. เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูกดซ้ำเลยอ่ะเอาถ้าคนวางแล้วกันเพราะผมแหลก โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย พี่ไปเหยียบ Understood. หน้ากากข้างล่างเลยพี่วิง Shazul to Templar. หน้ากากโอเค eternally resolute. ตอนนั้นจะเป็นดอกเอ้ยไม่ใช่อันนั้นจะเป็น I am eager to strike. ทำอะไรนะ On the อัน wings นี้ of อันนี้ justice, อะไรนะ โอ้ยโอ้ I stalk through the stars. หนูหมดแล้วนะ หมดแล้วเหรอ Shazul to Templari. ก็แตกนะ นี่อ่ะวาง For soon. เห็นใส่เร็วๆ The skies await. ตัวนี้ For honor. เกือบเหยียบไอ้สีม่วงนะ Engaging the enemy. La Faroche. Understood. I will comply. เหลือเนี่ยจะยืนหนูอยู่แต่ว่าไม่โดน On the wings of justice. Alan Porkal. Shazul to Templari. I stalk through the stars. Where do our enemies lurk? You have not enough minerals. The enemy. You have not enough minerals. ก็ไหว Mineral field depleted. ก็ไหว La Faroche. เกมนี้ก็คือผมไม่ได้กลัวเลยนะ Understood. On the แนว wings แพน of เฉย justice. ตอนนี้ ไม่ผมไม่ได้แพ้ อย่าบอกนะแพนโผล่ Upgrade complete. เอาหัว Engaging the enemy. It is done. I have access to the controls. The platform is operational. These navigational controls in the upper right of the command display will allow me to move it toward additional resources. The enemy will not be far, though. I should send some ships to scout ahead before we relocate. กลัวบีอ่ะ I will ไปดูขับรถเหนื่อยเดินทางเรียนใช่ไหมพี่ Mineral field depleted. ผมไม่มีกลัวนะวันนี้บอกเลย Your warriors have เล่น engaged แบบ the enemy. คิวอะ
ลบเกมหนี Your warriors have engaged the enemy. ยังอยู่แหมใจเย็น เรียกว่าแบบเล่นแล้วลบเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่กดมาช่วยจะลบละยอ Carrier has เราเชื่อ arrived. จะลบแล้วเหรอโหลดเพิ่งโหลดมาวันนี้นะ แกมันไม่มันนะดิเดโมมันพันกว่า I am detecting several banshees approaching our น่า nexus. กลัวเลยใช่ไหม Amon has awoken. We sleep no more. Awaiting ไม่ไหวผมไม่ได้ ไม่เชื่อขับโม่ The power core is destroyed. Mobius core energy reserves dropping to 66%. นี้นี่แบบคุ้นๆ Excellent work, Face. Press on. คุ้นๆนะ time is now. Let us โอ้ proceed. คนละบรรยากาศเลยเข้าเกมนี้คนละบรรยากาศเลยครับเฮ้ยโย่ Base is under attack. ต้องมีคนเล่นเกมใหม่แน่ๆชัวร์บิ๊กรอดูเลย Your ต้องมี warriors have คนลงเก engaged ม the แล้วก็ enemy. ลงใหม่ไม่การลงเซ็นทรัมนะครับ Base is under warriors have engaged the enemy. โคตรชี้เนี่ยเลย Karax, we are having difficulty repelling the hybrid on the Spear of Adun. Have you located their stasis chambers? My scans show 2 chambers nearby. They appear to run on solarite. We could use it more than ever. น้ำบิง นี่ครับ เวลาเราอยู่ตรงไหนไม่น่ากลัวเลยพี่ว้าหัวใจจะวายพี่โอ้ไม่หมายถึงว่าช็อตนั้นน่ะคือแบบทำตั้งตัวจริงๆนะพี่ก็คือมันจะแบบเอาลุ้นได้ เห็นว่ามีแค่ช็อตเดียวพี่เข้าไม่น่าใช้ช็อตเดียว น่าจะหลายช็อตอยู่แล้วแต่ผมไม่อยากเล่นเกมเดโมอ่ะพี่เกมเดโมต้องหลอด น่าจะดีกว่า has arrived. ไอ้เบอร์โดนยูเบอร์ Let us proceed. The time is now. ไหนเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ ผมอยู่ end of time ครับ เดี๋ยวรอเข้าตีไปเสร็จ Awaiting the call. Zara Kunur. Your warriors have engaged the enemy.
ได้ขอให้โดนความเร็วการตีขึ้น 39%นะ ความเร็วคือความแรง แล้วก็บวกเข้าสไตล์แชน 78% นะหรือว่า Some experiments should never be done. มาแล้วครับมาแล้วครับ To victory. แล้วเหรอ มาตอนนี้ตลอดเอาไปนั่งดูบางผู้หลง Your warriors have engaged the enemy. รักบังอยู่แล้ว คนนี้24 ชั่วโมง รักบังคนนี้4 ชั่วโมงเศร้าใจไปเยอะ Teleport successful. ร้อนพวกร้อน You require more Vespene gas. We are poised for victory. ใช่นอนเล่นอะไร การจะทำไม่ได้จริงๆเลย ก็ดูอยู่ทุกวัน ดูอยู่ ภาพปันฟ้องอยู่ทุกวันน่ะน้องชาย ดูอยู่ทุกวัน เออ ให้พี่พูดอะไรวะ โอ้นั่งดูอยู่ทุกวันบอกไว้ได้ดูเฉย พี่เข้าไปดูทีไรนะก็เจอตลอด ใช่ใช่ The battle is won. Now, Azul. ไม่ชวนเมื่อกี้ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นแล้วครับพี่ You require more Vespene ได้ gas. ดูของสร้อยพวกอะไร อ๋อ ดริงปาไปพี่ Let us proceed. Siravek, ช่อง cry on. พี่เอกช่อง3พยางค์ HRK โอ้ยตอนแรก On the wings of justice, I stalk through the stars. For honor, เปิดไมค์มาคุยกันไป I will comply. ดีกว่าเปิดไม่คุยกันดีกว่าครับน้องชายในห้อง เป็นคนเป็นไม่รู้จักกันเลย แล้วไม่รู้ Your warriors have engaged the enemy. The hybrid chambers are gone, and their solarite is ours. That went better than I'd hoped. We are ready. Agreed. พี่อยากเปลี่ยนอันนี้มาก เพราะความเร็วมันคือความแรง ไลนิ่งดาเมจไม่มีเลย Let us proceed. Now, Azul. ขอให้เป็นที่ข้อสไตล์ชานเป็น 78% The time is now. ลงก่อนดีกว่าไม่รู้จะเอาอะไรก่อนโอ้ยเล่นกับมิกกี้เกาะเยอะชิบหายไม่มีตายแน่นอน มีครับไม่มีอมตะนคร Alan Porkov, อมตะนคร I will. Siravek, cry on. พี่แม่งต้องแดด Engaging the enemy. แล้วผมวาร์ปแล้ววาร์ปอีกมันยังไม่เปิดประตูให้ผมเลย Azul, du Templari. แฮ่มาทางลัด Double
the name of Amon. No, I will leave that to you. สาวๆไม่อยู่ดิไปแล้วหมดทำตัวเป็นบางไปได้เป็น FC บังก็ไม่ต้องทำตัวเป็นบังก็ได้นะ The platform's power grid is nearly offline, Hierarch. There is only one more core. Well done, Karax. The attacks on the ship have slowed. Base is under attack. ไปหาบังอีกนิดบังอยู่อีกนิด You require more Vespene gas. ยัง Upgrade complete. Your warriors have engaged the enemy. Your warriors have engaged the enemy. You require more Vespene gas. อะไรเมื่อกี้ อีพอกถึงไปในขั้นYour warriors have engaged the enemy. มาดูกันนะพี่ทุกคนนะผมจะได้ออปชั่น Your warriors have engaged the enemy. พี่วาร์ปไปตีอีกไม่ตี Base is under attack. เรียบร้อย Your warriors have engaged the enemy. วิ่งแหวนไม่เคยได้72เป็น1ตลอดอ่ะพี่ต้องใช้แหวน Base is under attack. Warriors have engaged the enemy. แหวนของนี่เลยนะไอ้ถึงนี่จะมี มาครับพี่ทุกคนนะ Your warriors have engaged the enemy. ขอก๊อปของกันไปไกล Base is under attack. กันก๊อปของกัน Your warriors have engaged the enemy. แช่งเกิน Your warriors have engaged the enemy. Your warriors have engaged the enemy. Your warriors have engaged the enemy. โอ้ยเซ็งเจ็ด Your warriors have engaged the enemy. เปี้ยวความเร็วมันคือความแรง Your warriors have engaged the enemy. เดี๋ยวมา9%น้ำหนักมัน3%หมดอยู่นี่
warriors have engaged the enemy. ต้องเป็นในเนี้ย Your warriors have engaged the enemy. มีที่ได้ดีเลย Mineral field depleted. นี่วิสการมันจะส่ง Your warriors have engaged the enemy. Carrier has arrived. ของแดงมันส่งให้กันได้ไหมไม่ได้ Mineral field depleted. Your warriors have engaged the enemy. Your warriors have engaged the enemy. Mineral field depleted. Mobius Corps battle cruisers are warping away from the Spear of Adun. Yes, I believe I have found them. It is no matter. We will not be deterred. Your warriors have engaged the enemy. Mineral field depleted. Mineral field depleted. The vital power core has been destroyed. We must strike now. Hierarch, is the Spear of Adun secure? Yes, we repelled the invaders before they could reach the solar core. Our weapon systems are yours to command. It was my honor to serve. Fire! Amon's hybrid facility lies in ruin. His hybrid armies shattered. And yet, for the briefest of moments, we lingered on the cusp of ruin. We endured because of the actions of one brave Templar. In the midst of darkness, I have seen a light. I have seen defiant hope. Carax of the Kalai, you were born a craftsman from a caste of engineers. But now, you stand as a warrior. Today, it is clear that the age of castes has come to its end. Today, we must all become Templar. You strive to maintain this flawed existence, but you will not stop me. Amon, I have destroyed your Terran army, eradicated your hybrid facility, and turned your servants to my side. All that is left is your destruction. Impudence, vacuum. You are insignificant in the face of the salvation I bring. You will come to Ire and die. He is gone. He is so
arrogant. Just as he could look into me, so I have looked into him. His form is almost complete, and now he waits for us to return. He plans to bring the Great Fleet down upon us. There is a way around this. We have to eliminate the sacred psi matrix that powers iron, or we are all doomed. If he intends to use the Golden Armada to stop us from destroying his body, then you are right. Destroying the psi matrix is essential. It seems this connection of yours has proved worthwhile. But it is time to free yourself from Amon. Sever yourself from the Kala. I would relinquish all that I know. It is the only way. Unshackle yourself from the past, Rohana, and step into this new age. For the day long. It is time for retribution. We will set a course for ire. There are new personnel awaiting your review in the War Council hierarchy. ผมไปนอนก่อนดีกว่าดากอนแม่งยาวเลยหายไปเลย